Менің не айтып тұрғанымды түсіндіңіз бе? Мені естіп отырсыз ба? Кешіріңіз, бізді оңаша қалдырасыз ба? Бүгін. Ай, Бекка, не болды? Не болды? Ауруханаға барайық жылдам. Жылдамдатыңдар. Не болып қалды? Ақ пен қара. Алекс те осы жерде емделіп жатқан көрінеді. Алекс пе? Түсінсен бұйырмасын. Алекс мұнда қалай түсіп жүр? Бұл сонда сәйкестік болды ма?